Milton Center Guika Ekwe obokolerio bya. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bukwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Mwanchumo ligerali were bujando nsiaso ligate TV ya gatembe magorobe iga ya lero chitariki chiga tariki sana bere chiomo tienyi oikomeremo umwaka no gwechiri bubere na merongo ebere ene tano egene kionga chinsa ibere litukeliga lya ichuma incheni ongoro kwaro ni toto nyengiri oyitoko bwatera na kurasa nsemo iyi manyelio nigakorwa Wilson Makole. Monjo murigalie kionga chinsebere togo chaka kurwa chinsa mwachia metamayo hase amatayamo ya nyarako bage koboli nyarako bage gosirwa kubwatikana amo no gosiria abantu babere pya amateyo kukurwa kubwatikana no kubwatiranirwa ase umubasukano umubebwe para ase gatabagabana oyomo bwa amateyo ni gasirito ma abugabo yonda kanyaka bage gosiria obugima bwaye ase enye gitali munagatumwe mulikito Paul Cup Okara Ngoi kaga sikajore kiga kia masera metamayua imeyengere igaya aliyoba Nyambega amo na Cyrus Mogere abo bari Kibarongo na nene abo basiri babana babo Dominic Mogere na James Nyambega
asuma basakana gwebara uyokorekana chinsama chiali ensune matuka make aetre incho yongo kwana egonde no gukumya konene ekere gutuka ngaundi gasi ase na imugete kurwa ngatebyo mwana one agende asakurukwa nga mchengo njego manye tu mwana one gaga kali mchengo bone kerongo genda egasi yane nguruoro lonkuirana nyora ba muntu kumburiga oyo mangana kiabere se noruguru ngamata binche muna narwe toke mambitindi geti mangana ande aba barbo bare kogenda uchikuirigeri bakaiwe bigi bakanyora tendere ndi yokuri obunyansi bone ende na banyo atachari yu bona bombwa tumuchando manene ande nabo kumachikola nga mboto muchando manene sana igo batemere kwerera enchera nyagusira James Nyambega uyu utetia makuri na kwirwa senyagitari anyareta ko bagagusira ubugima bwae ritukurigoro gento bono kyagendera ko bagakorete igurube ase eyamategega ko batakana mo nechi bill senyagitari nabo igo nemirubiri emegima ya matanga yaba matabega be familia yemo akino mwana ni nasemereti guchigonkonya guchimotu akibono chie akinya anitu wato wale meri obo kongwa ase muchioyo munyara gutusira kaki asama bera ino abamwarora bakwana ebaraba muraba mwabo nande bale chisale nande bone kebokeke kiabagete bonsi kero yomo na basireti omwana oyo yomo na naba muraba lie etekemeo aba muraba nene babo kaki sogwanja kwenu moroje kende keyo kero muchopi no nyagitari twatema togaunchukana na egasinya kaki mware gwanja nyasa wanjiro tourira abana aba tari atoura abaira motare gwanja abaminto gaki igo besokire na kuboria abarayi chingenje chonsi abo igo na bali babwato moyo muya gwesokya ili kubakonya kuruberia matanga yabo iga babere mware gwanja omo gabano ito mosikenya libo na oyo koligie kerugo kyobo gabana ogo chabwa 2027 omosike chanua ona omosike okongo mogeni nabo emusebo omuso ito Nyambega mware gwanja kakio no musigo otokongeire omokongu mono aba banyoriro obokong'u n'abana baminto nkibona nari gusaba iga buna muturuche iga itubwati kenda ase omochioyo ito n'obokong'u ekero bwasoire ibori gwakaoti nari gusaba abagambi baito korwa omugabana omoseneta omochumbe omo-MC gaki moto ikange motokonya timbwati amange ngato chanete obo no borobo nene bwasoira somochi tabatari gaki moto ikwe iginko reporter getasene kya wanjete kya gatembe kurugiga iga imechi nseme jiga cha masera metamaywa ewadi iga yeri goma ibunga yabe gututu wa masabe county ne ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara na mwancho muriga mnenjira yamo jogo segeta amasomo na kubwatira amasomo kabako nigo omo oyo kuligekero kia obo senata kurwase county ya Nyamira na boigo abagubwatira na baraibande banyaka abagotwara omorobelio gosemirobeli yogo sira chisemia chinseme chizanya bakoreta amo ababwatani gosabaruka bali bagosoma university bali bakorwa chiamata chiri chitari kwenyara buna gutumye mulikito Fatigadi December buna enjira eyemo yogosira chisemi nigo abanyakenyoro kurwase kenyoro kya abanyamakere na busagwa ime ye wodi ya magwawa bachiramo na gusira aborokiwa bari abagokoria buya asa matemwa amanene a KCSE anene asa masomo aria ye university Daniel Yanyasa no mokonyi bwo mugambi kurwase sublocation ya bunyengwe 1 oyo okwerera igoro yeganga enene yogo chamo na guchakya omoroberio oyoiga abana banka baito bali Nyasaye akonyire bachiete bakabeka namo bagateba nekenyoro gito gyachikirane maega inga kibono togokora bagasorora nanga kiyaya bagateba na yaya bane turakore tigatwebekamo
ondaru musi komi agere kenyoro gakoreki abana basome tari bere boigo yes goto bona yene encouragement ina abana tiga basome abana boko barasu basome kyari beso sinji koreteki abantu mbaro bako tokonya gukwana chinga gicho mayiga bogosira aborokiwa baria bagenderete amasomo abo ya university nigo umwana siasa Jeremia Migosi ore nobote bwo seneta bwa Nyamira nigo nere akwaneire igoro yobya bogosomya umwana engana ya mentwa chinguru n'abanyakenyoro abaiga amwana yo masomo asantu Ishmael ase initiative yegi yakwaretire ase ngento onya bana baito ntokuira bana baite skulu bana baito baguchikonya kwa bakogenderera igongo batebinga twese koira bana baite skulu ngoro story abasani kenyengima sota none kerege nteko buneke getakeire twaja twanyara goyekora kyaba egento kerera isi abana koleta baroboramu omugaka betu erito yore sokoro yane njengambo mame iyare goteba iga onya gotageteri tunariro motoigoro Nora Marto voy que goikota chobe que estudio y quería que otue. Wiki mini singa aquí. Oye gota que toda que mafia. Some sabatoto. Omunyakerogo bwo muroberio oyoiga omuwakiri Ishmael Nyaribo nigo asegeta abanyakenyora bwo wanjana na gusika ebintu byabanyene eki atebire amasomo na roka arakanye obwibi anene bwetugo. Chiombe uko ibukire meti ya ino ima amatukaya aitire meti ya nyange tato ne chiombe chio gomo kuiberana inumueka kera alamisi ose chuma gobona anchanga ase kenyoreke motige gosolie iyo kuiberana chiombe etugo igegwende takoba bosagwa na banyamakereima nkimoko ibere bintu byaino omanyiga oyo nigo okorekana ase kenyero kya manyumba ime ye wodi ya magwawa ase boigo omoske Jeremia Migosi nigo amocha babunge korwase orogongo roiga rwagusi asogo sinywa kwegerera umurimi bwekemeri gyechae abantu baito kusiga igam eto tegemete kemeri gyechae ni kawa aba ikoyo bari bakwana bari kibese cheito ntubantu baito tobegete parliament babo chosi nyamoko babo stimu mobaka mbali ko informo nezi bese cheito chiasira asengento abarai bari tobegetali mbali ko tojari amasiraito Jeremia Migosi nigo boigo aikirana asomanyiga oyomo bwebirero ase kenyero kya matonga ime ye wodi ya Bukeira ase bunge eyo ya North Mugirango ase airachinga kecho na gukwanira obuya bwobomo bwomugusi nabo chimoto waiga mumma etento bato mwana to ko nubo president ko kumatiani mumma etento bato ko wetana na ga tabanga matiang taisaini bari baroje na matiang taisaini ntaito ko bate mo bate bari tabangi na babo to je to ba kero nyambaro je na matiang ta hosana to kerna saamo to akire kura matiang na jawanto to batara tusike penya Hingo reporter Getembe koraiga se bunge ya North Mugirange ye gotoka meye county ya Nyamira Njefatigad Kisemba Mwanju murigere kurwase obugatatu omuchobo songo gose ward ya Kisii Central nigo omwamsie bu ward ya Kisii Central omoske Wilfred Monyenye yoge agikeiri amarwa ayo agendete kwa na korwasi wa anmonas jinse mochege kom omoske Monyenye ni galiko ya kwana igaso mo ya mabwa matanga ime ye county ime ye ward ya Kisii Central county ya Kisii munago tumumulikito Wycliffe Manyara MCA o Kisii Central Ward musike Wilfred Monyenye nigo arure okuboria gocha sabagambi amona banandia banyari ko mubatisia gosiria amarwa ayanyarika akorokana ase ward ya Kisii Central Ward pasege ndiguka orarandi kinyureke kiao atebedina Father Charles naba pastor bande yasalikire amarwa abukire muru tyonya kura Nuna kwa niteko na matango uli umwana ukuru mutieni na alete tekuru mochari ali umujoma na buli pikatu tuwale parasa ababa tantaniriye abangina babantu n'abasaja babantu n'abana babantu bako bahamarwa torolenga kituko banganikuruwe kinyureki aya nigo ayakwanera asa matanga yoko mwenia Nyagosira Teresa Juma Kerubo asensemo ya Gekom
Wale kinyongo seke bwene. Kwa hiyo ngakikura 2027. Esa ulinakuwa na maru. Nige tukia tanda dinyawa. Baba. Kwanya naona nyaroka ya manyenye, umro manyenye, wabako erabo, muyu mwana kumugana. Nana kunyasiba. Unaona tano kunyasiba. Lakini wono osunyu ndeiwe binto, mwana ino morora, kali kokora. Ngakora ngana ngoga korete. Berega abo, kokora ngina, oroino mobi. Wono lyo kwa mama luna romo. Mamia ekito kwa mapo. Ngagenda. Ochire boyo ndema marata kose nonya buhari. Kose no yondero abunga sakaora. Nino na marago tebanga intel mo makikura. Ama kwa rowe katunyanga mise. Basta mwenzi murambie, noni numwe mukia, emete, toka ya nyombe jina terifata. Oyo ito engeto sedia bana. Kuripoti Gatembenje, Wycliffe Tyson, Manyara. Na mwanjo muligerelia mwasiri w'ekisami musika Julius Migoso gamba nigana kirebna amatime a grade 6 nabo grade 9 ayonya kabaga kwa era amatuko amakaitire nigakorete buya nabo igonya kabaga tanga nwanyenaria a grade igoje grade ge 12 ajuagenderete naro nigo abeire ka kugendera atchinjira chindonge na inde chibwanerete asanyane kabaga kogania bonsi bali barachikobuna amachiko kwemukeligwa getambogere gatindikere chiko chinga kya matime ayo agenderete. Every morning at exactly 7 a.m., examination containers such as this one across here are opened across the country and witnessed by all concerned parties. As Kenya transitions fully into the competency-based education, we look forward to a future where assessments are more continuous and authentic, and where such intense policing around examinations becomes less necessary because integrity is built directly into how learning and assessment take place. The 2025 KCSE examinations, now at an advanced stage, have been progressing well. More than 900,000 learners across the country are currently involved in various KCSE examination processes, demonstrating the scale and national significance of this undertaking. Early this week, on Monday, 3rd November, learners under the competency-based education system who are sitting the inaugural Kenya Junior Secondary Education Assessment, KJSEA, successfully completed their final grade 9 assessments. These pioneers will transition to senior school in 2026, marking a major step in the country's commitment to skills-based learning. Their progress affirms that Kenya's education reforms are well underway and gaining stability. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure, and impersonation. Na chinga kichecho omwancho omwaligererio omosike migosi nigekerana ase omoyega bokobekerwo wechigutu kwa barkiwa be University ya Machakos chinga ki anyara kabaga korera ngambia mono gochiese abateneri be university ase getambugero kyabo kyokoene kya buna omogiro obo bwemiremu oyo bete ange emitinyebere nigonyata kabagoika omwelio. I wish to take this opportunity to thank the university staff unions for agreeing to an amicable settlement and for calling off the industrial action that had disrupted learning in some of our public universities. The government will work with all stakeholders to faithfully honor the return to work formula and ensure that our universities operate in a conducive environment. We are keen to address all the challenges in the university subsector and indeed in the entire education sector in a long-term and sustainable manner. It is our goal to ensure that students at all levels of education ladder pursue
and complete their studies and training seamlessly and without unnecessary interruptions and barriers. Ladies and gentlemen, one of the key imperatives in education is access to quality education and training. Enhancing access to education and training remains a key priority for the government, from the lowest levels all the way to the highest. This is because these levels that ultimately feed the universities require support. As you may already know, we provide free and compulsory basic education in line with Article 53 of the Constitution. The current education reform process to implement the competency-based education has not changed this position. The approved rates of capitation remain in place. Kenya shillings 1,420 per learner per year in primary school, 15,042 per learner per year in junior school, and 22,244 per learner per year in senior school. This is an appropriate opportunity for me to clarify, ladies and gentlemen, that the government has not revised any fees payable by learners at any level of basic education. The approved boarding fees remains as has always been since 2015. Reports therefore appearing in sections of the media to the Amonjo muligelio morogelio onyota niko chakabena ase chinsemo chia mumiasi ya kaunti ya Kakamega yonyaka bokora ono murai bwense omosike William Samoei Ruto onyaka bakana kiamuna niko omu oberio yo orachiko bagogosira abasae otari gwatanana na niko bono gose niko gochiko konya abasae kurwakira ewodi na boigo ebunge himi ya Kenya boigo abasae nonye na batabwatia masakara gose batabwatia gasomo kigoro na barobo niko barachiko nyaraka bakokonya kagwetirase umoroberio yonyota. I am sure that many young people in many different counties did not even know that there was an earlier program of Nyota. Ama mnajua wengi wenu kama kulikuwa na program ingine kama hii ilikuwa imetangulia. Because it didn't have as much profiling as we are doing here. So I instructed the minister then and the PS to sit down with the World Bank Group and redesign the project so that it covers every constituency in Kenya and every ward in Kenya, so that it is inclusive. That is number one. Number two, we also insisted that this project must cover young people, irrespective of whether they have gone to school or not gone to school. Today, what we are witnessing is that under this program, we have different categories of young people. We have young people who did not even manage to get to Standard 8. But we are giving them a chance now. We are telling them, even if you may not have completed Standard 8, even if you may not have completed Form 4, you have a chance to work with us so that we can help you acquire a skill. And we are looking for 90,000 young people so that we can make them acquire skills. We are going to pay for them to be trained. We are going to pay for them to be certified. We are going to give them stipends so that they can undergo through the... Na mwanjumo ligerito gandrata ustotigarete asinsa mecho chia Kakamega nigo omo waziri ibwa amangana ya ebyombe go cooperative muske wikiri ambesa oparanya naboigo omo waziri monne muske msere mdabari na barwanya ko bakwanira morobolyo yo atwanya ko bago singira bna nigo morobolyo rengete go chikosira abasaye ase okwegendereria. Sisi kama wizara tuna mipango ya kutembea nao vijana. Hizo ziko ambazo zinaendelea. Tuone ya kwamba wana fedha ya kutosha kufanya biashara yao. Na pia wana soko ambao wanaweza kuuza vitu yao. Ndio kwa sababu wakati huu
tuna ile East African Trade Fair kule Nairobi ambayo inaleta hawa vijana wote pamoja kuona ya kwamba wana mahali ambao wanaweza kuuza vitu yao wakiwa wanaendelea na hii biashara. Na pia tuna mpango kushirikiana na Council of Governors tuwe na policies za kutosha katika kila county ambayo itasaidia hao vijana kuendeleza business yao. Kuna msanii mmoja wa kimataifa alikuwa hapo awali, alikuwa anaitwa Charlie Chaplin. Huyu msanii alitamka hivi: to be successful you need your family and your friends, but to be very successful you need your enemies and your competitor. Now our enemy is poverty. We must fight poverty. That is what we have to defeat. We must fight ignorance, ujinga, and we must fight disease. Kwa hivyo mradi huu ni njia moja ya kupigana na adui ambaye ni umaskini. Kwa hivyo sisi tunatoa shukrani kwa serikali ya taifa ya Kenya ikiongozwa na William Ruto na wa marafiki wetu kama Benki ya Dunia, yani World Bank, kwa sababu na mwanjo muligire gukorera nigo chiro ngusero mbe ya bantu agende gutarira ya mate yaye omo wasirio monene mukuru muskerera Amoro Odinga ase chinsemo chia Oboda Farm na boigo chinsemo chia kango kachara mogi munenjira ya kugenda koira amagombo amo nengora gochiase ya mate ya nyagusira Raila Amoro Odinga. Inajulikana ulimwengu mzima ndio bedroom ya baba. Hii Kenya yote na Siaya iko ndani yake, lakini inasemekana Kibra ndio bedroom. Na mwenye bedroom alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na unajua katika bedroom kuna mama na baba. Sasa hakuna nafasi katika bedroom ya Raila Amolo Odinga. Aida Odinga bado yuko ama yuko? Yuko ama yuko? Na nyinyi mnajua ya kwamba kama kulikuwa changamoto katika Kenya ama shida lolote katika nchi ya Kenya, na Raila Amolo Odinga anafanya utafiti, anatafuta mwelekeo. Mahali ya kwanza alikuwa anakwenda ni wapi? Anakwenda wapi? Anataka mwanjo muligiriri gwikira bana toko lensema igentangani kionga chinse bire kolen nsemo ya kabire nigo toko chikonya kwa antoko enda ase ensemo yengwana ya Gatembe ni tukolia lero nigo toko chikoba toko sangana engineer James Magoka oyoro mumanyi ogesiasa anabo igo mumanyi wa mangana yo bokorera serikali egento kumetuna labor governance expert igo ase kagetalia geke kuchirukumira na ensemo ya kabire yengwana ya Gatembe kototuko chiale jeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranse mmenyerere ni gakuru Wilson Makona boy kuranse transmission ni gakuru kwa DJ Arsen gose Kevin Ongeri yando torwele ya Gatembe TV kiunga kiama mose Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome mangana mazi bangina ninjo mugambi nitogo gachimori inyanya mugambi nitogo kochimori inyanya iyi nigere gitumana mono saba gambi no bara babaruti abachibwa abo no nabaturize nabantu bande no nabaita banene aba tochoro tabakari guchigorari bakona kugambangana ebonera gitukuno okonyore ngana gwatangana kwali kugamba kwama konyore ngana nkongwake wono ukorati yende kwabwate ora konye yebono ya bwangu ayataba ya bwanga akerende okarati gakangana akimwaro kwa ngachombe njaba goletega yaya kararo rangu iguru ichombe ichebi tukosintu ite kiabeta mugambi nitogo uchimori inyanya Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome mangana mazi bangina ninjo
Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex niyo muchuyigo busongo eyerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Ne wachandikire nechitanguchi aochi binyuruibe owebi okubura wechinguru cy'ubusaca omuchando bw'oruyiburo amaruire ao nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni egatiye cy'urube chinde bono tubasa gucyandika abanyagitari Baba Nyuki, Mama Nyuki na Mapembe nabo barayiga bona soro ngorwa gusi iyo baguturi kuri wasime cyande yagendere ko bagego kubenga
batarire rero astinse mu kiri cya nyanjweme yo mu cyokisi ose bakirisi migwetara sinamba cyabo 0704 115152 elio bagukorere emechande yo yabereke go cyasuge mabwao. Godmart Supermarket ne supermarket yo mugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigo lyansepe enyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosye chichabate ayokorosye mandasi korochi company amabuta yokorosya endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere. Godmart Supermarket nere kumete asokorosya omugati omwansukegima naboigo okorosigwa abuabu asa supermarket yega nkonye bali boigo chisabone detergent sanitary towels chipampa tissue paper naboigo chisaviet ensemo ya stationery nkonye bali ebitabu chikaramu nebinde ebinge nkonye bali boigo chirangi chebikurutu amalyowe ya mainom nensema ya electronics konye bali chi TV chiufa chifridge nebinde ebinge banyore ase chi branch ose chinsagya abunabono kise kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega. Godmart Supermarket, get more. Godmart Supermarket, get more for less. A league unlike any other, made with purpose, designed for greatness. A league built on vision, to dream, love, and conquer. Legends rise, legacy lives. This is the Saudi Pro League, live on ESPN. A league where football unfolds. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano aze okwanyolera egesomo ekyo kiramakonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya kisi kiogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebare kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagaligi yali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine chitalanta cyabo ebirasi byabo nebijale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 wika grade 6 nabago na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yo kuyorokia yani art program nigo ekwa umwana wo obolemu bukokora amegelyo ayu akomutinye isko ye krasi. Hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be reached.
rejected. Efisi yabo ni gukwana n'irigori rya mubuko asibiri ko babwatemera uburyo aho korengana muno konyora gwicia mate ili kwene kingakira umwana ngonyora ari egesomo nigo bakuru busombi ku cyase bari bara HD scholar asibiri ko bari barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma in technique egendrete tutarire rero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bari bakwibwatania munice semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasama tuko ari busyo asamange nabo wakisimbwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao ingia. Manchu muligera mnati ko tebya senseme ya kabiri gose engwana ya gatambali tukulia lero ni goto gusanga sayamo na engineer James Magoka oyole umumanyi bwa mangana age siasa tali umumanyi bwa mangana age siasa oka waigo umumanyi bwa mangana boyo bokoleri ase serikali gose labor governance expert na boigo nare omoteneri gose nabwa tegetari ase amangana ya boroki gose bakoleri emirimo ase university na ndo mwanchu muligereri kwenyolenga amangana university na rotwanya toko ena kinga anyara kwa gikali tukolio mwelio lituko ligoro kubwatikana mono mugiro omonene onyaka kwa kwanikwa bakoleri be university gose university lecturers ase gochitore konya kwa toko jarigelio nsiboigo kurwase siasa turigeri naboigo amangana yamanyikana tabuna university funding model nayo mabo asibali bagebete bakanyali bagalia bene kurigerio morobori yomugima na yana mange na gwetania arubu gosina comment ayu gose koja clown yons no mwana siasa liko na bwatabira tatuiga harakwa ni gore ya siasa karibu engineer karibu meyaga tembe barango banya siasa upo kule ndi watu na watu ko bakora bwana siasa ndio kwa gwanzi kwa ngole ngia bakenya soko chakira tu abakenya mukenyo ndi bwanzi kwake kuranjengo mara mno mwana siasa asironga siko participate ase gochora leadership andons njabo maitenga ikono mwana siasa ole kara mwana siasa tageri ko boli kwake rwekura bweka litangani kigima na bora nyola introduction ya nakora teli buya na bora nyola ngenchiraneri gose kwa mentally etalinde gose urusirinde gose taito ende buna kwale gocha gochaiga naga ni kwale bakora nyaka bago introduce icho somo ligero lito muna kwa tebeli ya James Magoka gazi anene no bworokia ase university ya Jomo Kenyatta University lakini bono asinga kia bono ngokorere gazi union gozo gotetea abakori gazi be serikali ese university yetu ya Kenya Jones naende okuringoli siasa asenge njo muno mwaka moya agatebire siasa mbaya maisha mbaya igagara for a long time esinga kiabere ntambe amagana siasa atigire tue angere abantu totanga middle class barwete samagana siasa naende ya nyalekana na bwa batanga ni bako complain kare bintu bya chire bo iko bono ntue tikana na intu bono gwikato semia abantu ba minto erigere ekere nonya togochora twamunyangi sababu kitogochorera ingite abara itogochora ingito kaneti bakore talingi wakaneti batokorere are that is baikira ni ukogani gweito ikiagara bono ni ntwa bakorie gas ekere bono mnabone company ya Kenya Breweries kulika abantu nere gotabanga kiete gete abantu beke wangoki na inde kibago gikokora
naende ing'akie gopima ebirengo biabo muna bikiranete erikere bagosonsora bakubekera tiri bara gosono isaine egasi na into bono bari togochora muna bono abana inji into bono nabu employers na into bono Kenya Breweries into Safaricom bari bago batoletera masakarabo ebagwa prai gocha story tubarigereri tubabekera tiri erikere tobaegas narrative ibona tutagete go change teba mune rito bwato monta go choga tenga bono nje ngakire chikura njo koletera maji na maji yakaje bwati osenje go koletera ipara pale ite takayebwati yeah ango chitor konyara kwato kurigereria yua ase oboimeke gima na namono ensemeli iyo korwa omanyi gochie asabana inchi gose amangana public participation ngakia abananji baranya kwa bakwebwatirani eri konyara kwa kwa ngonya barabarai bali baganeti baragwa banyana muna kwanyara kwa bakokobeka burende engineer aso gochakera ngonya kwa bakata bagaye no yo mabo bateneri gosabara ibe kiombe kya bakoleri ase university Kenya University Staff Union litanga kime kiombe kenki abwatirani twese umugiro yorengo na nkioranya kwa kwanira so far igoro yo mugiro yo nyata kwa kogenderera anza chinde muna inwe mune kiombe mwanya kwa mugikira ni goko gani waino gose inki amatunda kimanya kwa mukonyora sofa gwikira sedidi mwanya kwa mukonyora mo gwetirese amana serikali gwetira somo wasiri bwechiseme story yo mugiro gosomo gomo ase abakoliga ase university ne ntambe ndanyeresa si program iyi era gani story umuntu ararike gitabo ekiagara omwaka 2018 chirubu bire na 13 tuachite tukaikaransa na serikali enene waikaransa na serikali enene ndio muziki uronero lingi president tukaigwana nga abakoliga ase university bawene twaka no chibese ekerenko kengani gete iyo korunga collective bargaining agreement na ande tukalikira nase kabisa and normally ekere bwegwana ndese collective bargaining agreement ego twara force of law esengenjo ngonyera mule court yaba registered yaba like any other legislation board yaba legal binding document binding ona kare tu akolete negotiation ije tukaende ka registered tukathabona tukatwaka no kare bona twaji gwakanwa omuvutano ukabororo nga interpretation serikali yale gota BCBA yabonere kwira chisiringi bilioni sana isato ne chino kutaisa na isato 8.8 billion lakini ase sabu ya itaso kolenga mune meshale wakano yabonere kwira chi bilioni 19 nemo 16 billion 16.8 actually asenge ncho chibese njiroro ese kiagara bakoliga simbali pensionable the pension component iliyo moajiri sine serikali ibese njirese university ne chibese njiro chiko bachiko mendeka tokotaba annual year increment kiro mwaka chibese chine che serikali ekero bono ekiombe kirikia SRC kiale kubara chibese chiwakanwa ekiale kuibanga e pension still ne yomo mwajiri ulio kuligete na anyo increment ne yo mwajiri ikabe kalete tofauti enene bakagenda kotini tokagambe kina lakini umwaka wejiru wemeronge ejiru ibere na meronge ibere na itatu tokababwa mukabwa serikali serikali katabuga kana chibese twanyole 16 billion na chiwe na tawaka ni CBA serikali nandi kagenda ikaenda nikagenda ikotoba appeal ikatobe corona ndi miaka ibere lakini ubuya kare bachite ikotoba appeal barwite notice of appeal tibachia actualize gusokole to site boy side ngaye no nyilo wa code ya na jetiki na iga intumna tokagerete evidence na ere asenge njomba bwa evidence tukaira na code again tukagenda siko to appeal tukateba nganyo likini kingiliko gendera ikote kagetugutwe naende for sure ikoto to appeal ganjira 9 gatugutrale omo nene H's office akamanya kuligera serikali akabatabia ekineki kiabere emyaka emengi kia kol konya gianzire gukura nge myaka
itani itatu inje muna advisor ya serikali chibese zigati yakanwe dige kiombe gya SRC Ministry of Education na Treasury baigwane n'abateneneri b'ekyo passports bakana chibese ekyo wizara ya ito yegisem tiyaji gukora muna yatebeti nahintu tukachikolika marube tukalikire wizara ya ito yegisem tukachikolika SRC tukachikolika Treasury tukachoranga watichira amato batanganya bono mwatichira amato nahintu twalemereri emyaka ye itani itatemegima bono riori tigatogome and for sure ekere bono twatebanga bono bantu muri koende gasi na be serikali yachite semesa lakini igaanza gotebanga bono edeni ye ni roro ni gisiringi chimilioni 600 ne 620 million 624 million bono tukubabuli rindi ngakibona kyake ikyake ni balance yelitwa balance yelitwa ya 8.8 billion ebwana tangabona ikyale kutigara 7.9 billion tukubabuli intumuna chire record chetu chigoteba muna twakolete emyaka ye yonse nonye chire record chete court chibese kyakagira abakoli gasi bale gwakanwa nechi etabauti yuko yalengo ni rimwe ko tawo ngaki iri muna mukagerete formula yale gutumika tiyarengengiya ekoti yatebire nge formula yale gutumika unions njabwato obo maene ekiagara kyatworokire to bagataba ngabona sengenje SRC ne Constitutional Commission na nero yatulikire gotaba ngedini tubwate yabakoli gasibe chi universities neye injirende teyo wikatubalikire bache gikao tugatwale gikao ange weekend Machakos tugasonsora mangana ayo bakalikire figures bakanjira na ngayo maene serikali njagwata magoso chibese chiri bwene twakora bakoli gasi chitigalite ne chiri siringi bilioni sana ibere ekino kutakianda bono mochando gasanga bono ona bakoli gasi bakagechunga mwato sungusire umutinyo mugima gini chine bone soko kona cha ebibyonsi binde byonsi finally byatite kwikirana nga bono mweranire miremo nginza chindi kialinkeke kongu wanjira mapema nyuma mugiro yotarachaka nyuma tara no mugiro karando chinganza chinde okuganyo ko finally ngwajite kwekirana ngo ekara chi effect china chanya ka bachi go triko down guchesa bible guchesa barokia guchesa serikali guchesa no banyana mukabaini convenience isababu yalinge network ndo mogomanga matuko emerongere na kianda 49 days isababu yalinge ne Ministry of Education iguzara mama woni kyagere inere nerengina ye yaba colleagues bonds be serikali asi university ere yale gotaba liru bembwate kuru kiombe gitenere de meshara ntanyale kuligiria ensemo ligotaba ne gisingi milioni 100 na 24 iyo ngamba umuwaziri ataba magokane gasibiri na details cyabwa na details njiyo unless bon ekiombe kirende gya SRC gya chenjiri ikababona nga abantu nkurutarana bali gati ya ewizara amana SRC ekiagere SRC mbaro nga bakorera magoso na indi oroche magoso na bakoleta busuku muna bone serikali yana bayarro busuku ekere yaja gutokana maiso maralenga nero yalenga magoso ibono I think nero yairitinga kintambe na kolengana na bono from where you sit muna umuteneneri gosoma college wa Mangana University umugiro bwa matukaya emerongen na kianda na arabwente aboroke bayengo toke skuru aboroke batoke skuru nsa chinde nga kiegentege umurobuli obwenzi gotomugiro obwenzi go chigwa affect amasomo ya boroke bali balenge isiko na inu aboroki yani aborokigwa abali balenge isiko kubwatakanamo no kuba kwa boroke asomugiro na kibago chikonyara kaba ngi affect kalenda ya masomo gose oisi tubirika ngi affect actually indara ile nilibuli kwa boli tito isane kitana majibu serikali yatoete lakini ekara twarira ebirero bya bana ni bya baibuli abana agreement yate koikora mugiro bono ekara twarira tokatabanga asinge nje serikali yanjira niringe deni yaito neyi na ndi twegura ebirero bya bana
tuigule ibiroro bia baibuli na into na Bakenya tigatumira negati tukamanya gwanjira nanga serikali nye mwakwanire nye mwakande nga bese njigo takaboniga bona tohe tigachibe chiri akan mara kabiri asi enkwana gwatebire nga ke ekarenda kuchiko affected ya semester normally ase university ya wansomo tinyo kianda ansomo tinyo kianda yagenda abana baje gukora matemu ange ekero mutinyo 12 kuchikwera abo bara iki Christmas gose abanyorire wanza ake na bera atamboka kego lakini tiliweta ni January ase nginje tu asiria matuka yange effective teaching days ange 30 agaro kurusi weekend weikonyore nga ngoletero goturubani yake lakini wone gento twanjira ndetenga weikabona ntotokole compensation compensate abana yes ikiagara ideally nyole semester takova 16 weeks ikona bota banga equality ya masomo na bera affected na ende ntokutaka ekerango kia masomo na kimanya karate Kenya and you know our students are among the best in East Africa kuikana ende tokoro mokia erigera torora matuka iyo amentwe semester chikogenda guchumo tinyu mutangane guchikwera gusoyo kabere karo gwanza iko it will take some time na bera iringaki italinge kurikava bono gatika kurikava bona minute nga chigo chisemester ngo chikoba chire extended ya bona ngaki amatuke sara chikona chumake ikiagara semester ye university gereiga semester tangani gwanzo mutinyo kianda yagenda bako 12 ya kabire yanzo mutinyo mutangani yagenda bako mutinyo kane zero mutinyo gatano uchi university chinde cyatwara break itokoroke break abana bandi bagenda internship abandi bagenda holiday abandi bachigokora the third semester nyore jirororo one third semester inero irachikoro mwake abandi bali bara extend nyore mbago soma butuko ikiaga 19 tu igwana nanga abana na barabuntu tegete kuba a lot of stress rigere umuntu gakugwa matema anyore getamiro ikinga kiyigo ikementwe in the agreement ya begetu liasoma tugoro amono mo tenelinga etu mulikyo mone bwikiombe kia wasu Professor Constantine wa Songa atatenga ansa chinde emwe ndate mwaka 50% na 50% ende aka next year then ngai wigento kende gukwanekanga corrective agreement ende nere takere kobe corrective bargaining agreement nebe takere kobe ko ya 2026-2029 igabono way forward nere enchira neroro ebibaye byati jetunza chine to chikorra amogo munde guchimotuga gose chigapo njati gatanande chinyinge chirachikora tanande chikwiranga no mwamunde na bora chiko gutukana guchimotuga gosama tukabwango omuwaje siri bwiji semina to agekishira nga egento twabika on pen and paper na bara bagago keikirani na ndi ntokunyara ntobwati tangutangu chinde yara ikirani ama ekiagara aso mukataba tuabwate bu mwaka 2021 2025 chibesa njiro jatigalite angeji bilioni 2 na 2.73 billion echiakanu arandi kina kiekerenge kana kiagerete tokororo bie emioyo yaito ekiagera na baeleste parliament bia ndubwato kuigena ngana akore muna tuanjiranite na parliament nero njarwete amo kuhakikisha nga the first supplementary budget ya November wiki tichibese kere to iwane chimo efesi ndangania ka November ne yakabire chiwaka noa ase budget yo mwaka wejiro bubere na 25 na star 2026 so ntwege netenga serikali nabe era akore mna twigwana nte kole ndegeta akore abakoli gas na mwikana mugwana na mwigwana more way forward na abange asamangana munaiga yemigiro initially gusama tukamagega yabirige ko balingid na mangana ge siasa njarengo asemugiro yiga nchinde onse tokole ro maine ine oyonoro mugiro mutangani
totaigweti mwana siasa ndi kwense ko comment gagwe sonani lakini gento kero kinda kira bakenya ordinary bakenya ordinary citizens wa kawaida barabumba to supported kabali nonya baburi nonya kare ba kwa kesimi nonya ba goteba nonya ba goteba ngabana bachandikire abana babere baanzire ko twaro barebyo bonge lakini nabo bari gototebie nabo bari gotoa enkoro yo goisana ni akintu mukorigia I don't think and I think agreed no so much in Gazette Jones na ino munabona bandike mangazeti na mo collect news imwaro chi mwana siasa mashuhuri ndio zikaga soro there was no politics complete na akaro tokuba tukabunya tutara so banganande tigato bolingi amangana lingete chi university turwa bwesa mangana yo mugiro we hope nga serikali ngo chirigwe kiranchira mwanya tukaba mukolia na barabu gweterese byombe byaba kolie Emirembe University na serikali gweterese wizara ya chisemi nsi yomo waziri Julius Migoso gamba ekendongerege korukunga university funding model abantu abange baraki understand gwe karabono iga timajitinga nikie ko garagosene information yetaba ikirete bija isi abayiboli bande pado mbara understand no ku understanding nkikigendera samangana university funding model na nyora I think a few days ago na nyora mworokia ogoso mwibulio yomo nga korera nga mwana wetara guchibasya university funding atakere gukorera gusina kamuchango getiga ngoma tabi ngoma gweka no ngaya ndo cha bana mbale baire chibeza chingi ya sandiga to guchura boli no enda no ene orengaki fane kana katanga na nyate ngomwana ire chibeza ne rotara taba kana ire chibeza igetinga kikibwanta kaba ki understand ukima abayibuli ba understanding funding model yenga kiere na ndanga kikuwaki kwa hiyo murigera litungelinga no kwale ngoyo mobose bali bali gereti umujando lenga se the whole funding model muna yalenga elinga school fees yalenga igoromono general school fees yalenga igoromono ngero muna bono medicine yalenga nge jime jirubu ange jirubu 624,000 actually. Na muna wono chikosi cha engineering and science based courses. School fees nero jalenge ange chirubu chimisato na 50. Generally yakare review yajete chiweze chinchi yake tiwe ange na 30%. 30%. Ideally ekaro kuchirigiria ekaro wono kuchibaka kuchibirengo biriye scholarship ni loan na upkeep na boko jaranga bono njaro setio bolito bonge asa baibuli omochando roro otara rokana na kiora ora resolved ingelinga abo omwana gosomo ibule kara go apply information yo yako ichulia online ikagara bago ichulia online abako nyara bange otabanga inje my parent is a peasant farmer ekero kwa tabiringa is a peasant farmer igo yorokiri nga gwiketwa le income na ndo monto yogotanga ne peasant farmer tabwati kende tabwati no 50 by 100 none ngombe te yomus ni liyo gusugotanga bono tinda itugotebanga inje tata usema matali gukora kende kwanyora nga bono omwana waire serikali wrong information serikali yatumia wrong information yatumia wrong information muna bono ijibakora atumia no nyensha tese information yagera nga bono omwana tago chikonyora ogokonya woisaine egia kabire ni chibese ogokea gwechibese no maete serikali andane nebinte kolengererie binge itaragenda ziche ibitengo bindi ni bintu bya security go distribute chibesa department awa muna bono ngwe wona abo ibuli bakumana nga chibesa njira ja secondary schools gose ekindi kyabera anga na kugosika kitaranyora tese muna byo affect no abana be university kwanyara ngo gose kwanyore tugoicholia goicholia form echo gosoka icholi bobo gatumwa igo ikikanyorwa abandi banyorera turanyora baka kikanyorwa gosoka siekererwa na inde generally communication as ebiwange binge bya serikali as ensi yaito it's one thing for sure kana bakonyora na bora alike complain
kwanyora nga yairire ngakita bwenerete koira yairire jiwikibere umutienyi abantu batarakwa machiwirigera correct. I think kiwono na kitogenderete kunya discuss ne ministry so that then a feedback mechanism yava bwango bwango nyoro mwana onyole ngatara qualify motevi mapema na ndi motevi ngia bwenerete gukora use information kia koleta era konyo ikiagara bana baroro konyoraro barabataka pi bara nonya yo kumurigire kwa rango mwana yo lakini siabegete sa serikali chikoro kana ngonyarara ke chikoro kana ngonyarara ke iko mnabona kerogoteba nga abaibuli bonsimbaro inyo baroro na ndi goteba nga bonsi ni peace and farmers igo iminite aitango simeka baleka bichi baone kero muntu aretaka kega kabesa ngo so kara at least ya family bukabesa ngo so akali akukatali go so ya na ndi abandi basi mbako tekelea byenga abana mbaroro bamintu mbaroro bali skuru oyu no romo chandonde in fact ko nyoranga family ne rebwata abana bali university ko sem 4 university aravuga go yo narure ko sem 4 mutrio narure form 2 narure graduate bon spingo soma bali igo kutaka ko benefit ko onyole benefit ile kurengete ko odekere ko kwa chuka yes enda makosa nara ama nene ajana aroche kare twale go sonsora family abantu bale okora kwanyaranga umwana na barweta santaka lakini onyoranga aitete primary bia sana akaita primary bia akagenda school na alliance akaenda school na maranda wasema seno ekere chire kodi chao chikworo ke karwa apply the loan was scholarship ni school kwa rutenene na ni kwa kana kwa rengi school fees eba ko tangi family yingwe nyara yale lakini kiende ngeyo gekworo kinganza chinde ni yanko yao yago katkonya yari yaroche obokongo ikaranga umwana yo nyoro genda alliance ntoko motika igo tikatomo konya lakini ekero konyire enjiringa mune kwanyora documentation teyo oyo no muntu bwitikanete muna omoirio ngatika nkonyo umwana umusubati ominto usomo murominto lakini karabono gochikote gwa apply help bakotanga to documentation ikoroka nkwale kwenyara umuntu likuo wakanire fees no moiri ejo tabwati yanyora ngabona kwanyorire kwabire disadvantaged ikegere kere bakugire schools ekero ruete school ichinene ekerengo kyoko konye kogenda nsake yakora evidence na ero nganza chinde ngonyara kwa renge inganyore gwaka nite school bagwa form 4 ikiyagere school fees yoroche yichi school ichinene the most of the time nyale ko bainse yechi siringi chiruwe mronge etanomo actually yakabere chisinge mronge etanomo na isato timeto se ya chenjire ezerikali yamenya koranga anyole ntutu tagete kugosaba chisingi chiruwe mronge ene na ndi gwakarure chisingi mronge etanomo ikona bora anyole konyara uli bado lakini mba kumanya idea linga umwana yasomere tobokongo gosene umuraba bakondisete gosene umuntu mubwate guardian ya mubwate karanga tigemo konya ibonere confusion lakini rende serikali nja wa maoni ya isaine okogani kwa bange nkoli kwa lengi nga eskuru eli umwana akogenda tebe determinant nga nero ngotwalira magisi akujo kwa nga okonyo nga kikungani ikiagera it is very difficult no na kongu sana kumanya nga kibese jele wakano na kero togenda bado abaibuli abango sabana siasa bange manya kabakwebwatani goro ya go comment goro ya amangana university funding model. Is it information yetaringe itabete disseminated byo guchesa bananchi baka waida gose nogo nchenda lyo go understanding enteke kenna kialing asanne kerenge kenne ngilinga ondita yule ko understanding inki what are the factors ibintu biro biro ake impinto kibiri biko tumeka toro muna kero kuruka no ma yetenge keren kuruka nguberia maje mbeko bosi nambeke na kenne beke ne chinko wone ibintu biri byale ko bekwa byaje kogera byoro kyobora bubwo gokonya bwe family ngakongani bantu bange bale ko understand and you see now abana siasa baitu bakirikiria senjera yoko gokia bana inchi lakini kare bale bunge
dibali kugisonzora bakirigererie aso bwagale bono nyoranga that competing interest yogosika attention y'abantu le bagwaka chikura yabisa obumaene buli bwawene tagosoka lakini I think with time kiagara bone ne nsema ya kabire yokurigererie model iyo I think bagoja ku revine ili ya gatatu na bokonyoranga bono ya keanidi eriogi gosokorora mega kuri gwa kabere I think munabona bachete omwaka oyo ababaso omwaka oyo ababaikero mugomo bono basomete kwikiyoga and we are sorry complain ya ketake at least ya ketake ino nyiro lakini ya kete na akaro togotigara tabo mangana yisemi turochenga umwaka oyo igano transition ngaite mwaka nali gochukaba fully which is senior secondary mangana ACP yaja katamna CP sibone goro ko CP go se competency based education competence based curriculum ni preferring nyaka wa comment kuri murogolyo yiga aya muna omosomu kwa nyaka bo kurigerera insachinde ko yo itanga ikigenderete ango gwa kyori no nyara ko gukirana chi objective chiri nyara to go bekera insachinde dia ye new system oyo serikali bwena de adopt tilimbe ekiagara munabona iso kugenda chinse chinyinge munabona chinse cha Norway Japan even in the US a program is competence based asengenjo ngote mere ko tworo kibiewa was talent kitaranda cy'umwana karomoke nyoro umwana ka tagete kujikotera atagete kuira music as his career acha teyo molete class manya kumasoma calculus 1 up to 4 it could not make sense but the problem nelinga okwajerirwa woko implement the program is a problem munabona igeze kuligelia se chinse chinatora chipate program necho chisukuru chon speech day school nandi chibwe kaine yani nganyo le chisukuru chibwena to twali birasi gete na bane ke wango gete ni chilabu ke wango gete teri kumata ngaye ko ba located which locality lakini karo kuligelia yeto umusingi wa masoma ito tolinge muyamono kwanya letanga chisukuru chinene osichingiya echire concentrated chinsemo gete munabone ko iso kogenda Kiambu naboko nyaranga Kiambu bwate national schools angeisano alliance Kiambwere mangu Kiambwere no ayi schools chiri Nairobi no jao bangani siri chikuwa Kiambu ntorara buya ngakyomo mpangilio bwa serikali ole ngakibona karabana bagoja kugenda kurwa junior school kugenda junior school ngigwangoki kiratumike kyagara matemo ya bagote ba junior secondary is continuous assessment continuous assessment timeti karuko jegechi karuko jepima na buranyo ole ngachi region assessment region erabi unasiaya Kiambu Kiambu may not be the same lakini matemo ya garale gukorwa matemo standard 8 kose CPA die ngoro na bakonyanga overall you are doing a national exam igona buko we umwana onde bwenzi na bwate chance na nyongoro kusi kogenda alliance kogenda mangu kogenda Mary kogenda Maranda this from junior school bono nturara robora bubolinga ngaki abana bago chikochorwa ekiagara naintu ntugo takatomi sikuru chiskuru echinene enyorenga muna bono chiskuru echi ekarukuligiri history ya performance na bokonyoranga abana bangi na muna kurusi na ukwara konyoro mwana kutangana kurumaranda tangana kuru alliance tangana kuru Kenya High so will they still have the same object manyole libaga lide muneli na ende baranya gende chiskuru ekingira rokana buya kulende oyo norora abo mwako motangani during the first year of implementation ntorole gosenga kibara yonji ugo sabangolinga te baise ko disadvantage chi county chibono chitaratwara chiskuru munabone ko isekolilie county yetu yagusi chisuku ezukuru turata wona ngisi school
irabe kiwango ekyo na nyakuru njaki nitugo lakini si no facilities no school jino chirigereri bado njira ikera ya ekera school jimno wono se kugenda alliance to be honest na boko nyorangi bwa the facilities even more than university chiaro sikuro obwangoiga yeah na karauta tigara ni matara kora kurwa bwa samangana yichisemi igoro okungusana ngorakana sobotenele bwa chukuru chia junior secondary gati ya junior secondary na tima primary chikoroko na primary go kura grade 1 go grade 6 okungusana ngorakana nene go sobotenele aba bali mba junior secondary gatabanga batata autonomy n'ibintu binde brief ngira comment kura bataraenda second kende ali bono bonzi nabasani bane kegera bana tena gati abantu bakubeti nabasani bane abantu banata basani bane ibintu biratokora sibling rivalry abana babona bakonyora bakurwa mugusiga tanga bako munorobere bako munorobere there is reason kegera andare nabantu bale gusomya junior secondary nabali mu bali tokota na graduate teachers kwa manya kwa haranga chi primary school cheto muna chele abali mbachitenerete mbali uwa primary school headmasters kwa nyoranga bono kwira na nkororo kulinga bono iva ma graduate teacher ngakina ende bono kujikobanda anda mwalimu leo watu tampi wani ore headmaster ye primary school egende ya kabire which was genuine. Chisukuru, secondary school the way we know it. Mna jiritu achete into bono. Jabwate chilab, laboratory, even library. At least facilities inchi alengi inchiroro chire chira asomi na inchi science. Serikali njata bete kwa gachere facilities as a junior secondary lakini school nechinge sana chaikere chi level echo yakarengura alikele wono na primary school yana nkali kesendwete jetindaranga nebo ya laboratory ya gachiru era somi muna wona science era somi muna biology era somi na music so I think a debate na boya bwenrete bororo usinegane irie bororo amangana housing ye ngai where do we house junior secondary primary asa mangana ya tatu ko domicile yes in primary was the secondary na hali kubuli kumuna nje as an individual ama baga ekere form 4 yarwete bono muna bone kare tutatwalite form 1 kya won twatwali miaka ibere tutabwa form 1 facilities chire secondary schools na bochi saine chiraba ise kwa accommodate wa accommodate abana babale junior secondary lakini genteka ne kialingi the argument ise ko argument ne yalingi ne ile ko tanga abana ba ekere bale form 1 muna twaje manyete korukale twajete abaraba kesana babwene to kobanda take of the parent ejie kagera eserikali ikairi kiwango kiryo gotabanga tikabona babe junior secondary babe as primary as we know them erigere babe bakuruka maka baikire myaka eri bakogenda which then means di bagana bwene to kwenda form 1 school enene ono tigarete ngotigaraize sena enalenge na kikina teberanga kuikatheni enjirili kigwenga ekere ngantagete kugenda senior secondary tinda asimeju na endenge ndebo barajo nyanguru ntwale chaze kana bongo enda barajo na bongo enda nyanguru usina bongo enda alliance usina bongo enda maranda iko chances nganyoleke ki kimbwata maxi arangire school ejo
manjumurigereria toganto gosanga nere engineer James Magoka oyoro mumanyi bwa bangana ga siasa mumanyi bwa bangana yoborai nabo igo umumanyi bwa bangana yobukolera gose labor and governance expert toganto kuligereria mange namana toteka ukwana kamukia botolo cyo kwanira nigoro ya bangana civic education nabo igo public participation abo yastogo jigasoa segeka getali egetambe kolende gukonyoretu enamba yesimi 0741583878 0741583878 enamba ye studio litukulia lero na rukonyara kwa gwa kabo ene tunyara kwa to kuwe karangara kiao moigo asensa SMS nabo konyara kwa kulika ase nambe yu bado nabo igo asensa mail ya WhatsApp genda ase enamba 0726447367 0726447367 ene ya WhatsApp nabo igo kwenda asensa ya YouTube Getembe TV na otole live ya masayamo dubenya kwa kubeka karangara kiao ororo bono engineer umachando monge karo kuligererie mono asa mangana communication ya serikali gosemero bya serikali menge serikali yabereke ko machigunga nsachinde triko nyara ko communicate bya wechiase abana inchi igendo kurugunga nsachinde tabanga abana inchi tambaliko ba educated bya mangana civic education baliko baliko participate bya muna bana kwatikira tabanga nsachinde birengere mbye bandi kuligwa kurwa samangana funding model mangana ega twakwana irigoro ya amangana CPE de bintu binde umuchando monne okoletera serikali teriko badiri chente samangana civic education na public participation ori akiro kuligile buye umuchando ule zitwensi ikiagara serikali etokonyole serikali litokojora kokojole businessman tabwatinza choko kanda parliament nabako bakora bonjo asikoligere chiko ekiagara idea liagara tokochora barai bwango awao unabona MCA was members of parliament ebintu mbiro adande nese politics bono bia muhimu ikitangani representation yakabira oversight registration yakatato legislation actually legislation entangani kono sia machiko kwa yoranga monto tabwate calling ngwaro chikale kere twalenga bake nabo konyoranga kero ule standard isatu kusinye ayibona kotanga njenda kitako bi daktari njibona n'umunya kitari ngujiko njine lawyer kwanya ubwate calling njino mwalimu kwanya are kero umwana oyule goteba kurukalenga ne mwalimu wa jokoba ekera achire college nabo konyora gosomi no moyo yo igachiga ikinga kingabono ekare chigasi chabora otanga ke ikiringo nyora kiringo nyora na kingo kora kwa nyora nga ukuri kubosigari ngwata kitabosigari lakini gasi kwa nyora kwa manya ko bomube utate kuminyo katunga gichanyora bosigari obonayo bosigari kirindi yonse urwese ukuri ku mwalimu ngwese ngejo jalenge calling kwa iki skuru tu asinge njo toketoko osaid kwa manya ko nyora nga serikali tiriko ikira bigwango muna yaya kaniri wakole gasi obo benga ibo kurana serikali wasina sento obo bese ebole asitwensi ekiagara serikali nero teta kitiko turubanani neta kete stili twale chinguru choko gamba lakini bali toko choran nyale ditoko chora buronge na batoko chora abantu bali ba tokotanga babwate calling for the career eliba bachorire oise kolikire mnaboniga kale twalinge school bali tuyigite kwikira mabera nyayo umwe amaite nga Tuesday ngonyumara mabera Tuesday akare alere agitokuruka Tuesday yezike kusi Jumanne chigo ikasa 3 kwa mwaro tirikaria kesi sekoleta mabera esengejo systems were working systems are working nani mwekere kangara muna kyabuga gambure kumwala kuchi mwagenda mwabuli condition dinga mona na mwanye beka mwabekere ni mwabagirwa ebitabu byokoleka muna mukogoleta muga byachire muna mwegora ko mwalimu class teacher chiro babagire ebitabu because systems were working
ntwachite tukaikase system chikanga ko okore gasi ingi ingese kichangite kokore gasi ase ngenjo okori kubona wachite kukaba ntikuri on merit njenda itakuri komo irione no yetali qualified Osamarito bwalimu kwabe kwa bisi engineer kwa bisi engineer ayene lawyer wachiko be administrator ase ngenjo yokubura kwe yokubura kwe gasi lakini asane nenje mnangoligereria ni ntu tubone tugwe someritanga ni ntu muna bali tugwa kachikura wose bali togochora barai bipi wango neba gosin neba no motorete neba na msie neba no mondo kwakirisha mwachora gose muna bone epodi school inki tokoligereria kara togochora inkoligereria toro monto bwato kugania bwo kore gasi wetanye miaka iria choro gose nebere gose no yomo gose ne tano muna bona kiba babunge ebintu tukurukanga twachora abantu babwate okugania ngana babago kore gasi wetania engakiri babwena takobobisi muna bona gose kugenda chinzi chinge kugenda chinzi muna Singapore okwegwa every time okiro montago to Singapore igo konyora ngekaro montacho oli president emipanga kubanga ne ye miaka 50 use miaka 30 plan ile to miaka 5 wacho naende karo obisi miaka 5 woro into kwagenda obisi yakere ko ikiro obisi ko karasi kwa tayonga chitiganda ali kinanyora enere ngaki kinga kina chichobwata kinga kina chichimbwata alesi ya ikire ngaki twa chinchiri birengererie bikurwe korwe mutweto na vera abenge turabe to kugenda roche ase kinyi generation chinde chigocha muna bono linde chikanto lije chinze chitoko tabe tole bigoli chiabo Korea chiabo Singapore chiabo Malaysia naende twara ka chance at least yo muna Malaysia kwenye ligereri tokonyara mundu bwitwigite enyongo guchiroche amache nyombale igo kosoka kurumwa flat igoro ochinsa igoli ne train ogende indurine ngaiboni Brian tukutotwera ebye kara tokosomia bantu betu weka tobasomi ese Brian tukutotwera ngaitu atigete twaserete nyumba ni ngincho tokoleta abana tukukinya abana baitu kwanya ngana onye kare gutuma mwana kibiriti atakata ngama mingo gutume kibiriti lakini ko kwande yendo gole gitamtam omwana oyo twale mentality kuritanga ninga nganya oli tuliko ngege tamtam tuliko genda mwana yo grave ro mwana nera ko jorwa bumubunge wose wasabo murayando wasabi principle with that mentality iko into muna bakenya na indane ne bali tokuruka middle class ikigara wono nabu togote abanjingu na tebe nga bairirense itake ikigara mbara kole kintu tutu ko they have not done their civil duty to educate the masses ikigara keroko gada ayemno mwalimu ekere kwanyori bikori bibike nkiko gambara baro nkiko batebi muna bono enanyori bikori bibike kumubori ngakware gwabwatire kura akatanga nje bona chikule chichiko ibwa ningaka njigongonya ayebona naye kwagera umwibyo chorwa ana nyoro umwibyo ko chorwa tagetie kura ne rochoro ulio ochorwa ne rulio chorwa ne rochoro ulio chorwa na rulio chorwa nyore tabwate gitango gose gituguru ngaye inkiwate betia bantu nyore gose okolegele kwa aye nkwa twenda muna bono na witness the elections here I think in 2017
okonyora bori abasubati baiterene geita tanganje tingwa kakura ntara ego mwana gisukuru je bitunu ekyo beta kya beta expose mwana kanya bade mete email iyo bona tingwa kakura ntara ego chikule chiara mambia toro kwa uchiringi chia 50 kwa uchiringi 50 chikule chiara mambia wajora omonto ojokore biasara afute mutinyo yomo amakutamenta wanza koliranga ena kalini singe meronge bere kurusune kabake town ono chabere singa 50 kuwe banga ekare kwacholete omurayo akachikorosia machiko na roseti amachiko ako keye bango ekara makuta goja kurusiko ake wanza koliranga chisukuru boronga kichabere expensive nga kichamento rigolio kuwe banga kwacholete omurayo kwacholete omurayo akoenda korosia machiko ake school fees muna bone gase lijiko twarose ti tokuranga 2010 constitution agara kulgide kwangu chapter ya gisemi basic education bwana to kubakosa tubone twakara intro ikiagara kotana free and compulsory basic education intum no citizens nkora boli tole abarai baito nganyole lichiko ligote abanga basic education wende ko ba free ine banga toko yikira ni ko ba free asini free 100% 3% but duanze sabali konya ko keye cost yetu nya konya kei mpaka toko tebi myaka ge ko ere 200 wase 300 ya bere free tuli korole kia singenjo ntuli ku question ekiagara ngakiora koroli ko muntu tigabonda kubuli umuralia kwali ko mufanyikazi nyumba nyano musubati olingi nyano mwana kwa bwata makaya osoko kolendera omwana kwali ko zira bwate kebande ekebande kina ndikwaji kwa boli sobo kwarai utate gotuka kabisa ngokoleta abere mwe osengo ibakale osengo korale kende ine ne gasi ya nyumba aye kwamanya kuli ko muntu gujuko korosia machiko ara kubeke ngoli yako ngente lakini omo jolete tu inki yako gara standard yokuliko omo fanyikazi bo nyumba ekobene ne kubwelia okukoroseria machiko andiri tuweboli rizwali elio nabutora agendere kolera mbake myaka yonse ndesema karo kwa kwandrigo ama tukabwe ngo gantwaro chomo mokonyo murabe nsomo koro mosikeri katika chagwa gatebanga abantu baharaida ni kuba macholreta abantu babwenerete araga cholrero ndo tabwenerete so in a way na justified ko bank statement bneyo of course rigereria beka abantu abonsira tiri abantu abo nonye Kisungu bagukwana nonye Kiswahili bagukwana tatete nonye okay nebanga nonye n'umuntu bagukwana nabagukwana kigara na understand rijiko na understand tingekere nonye musigari ako kubwata nabagwenda kwata even excuse me na nindagite goko ukubwata singinju gwakorire ligoseli neli tali gotanga we kuja twende tutato kutongerera mbere kuja twende obu yambo linga as some regions tatayo naende tingo bwa goteba munabona ruo Nyanza asinginjo babwate Kingbin ko somorai obwate chinguru anga chinene amangana abese tali kutumika mono nonye jale kutumika yengo nango kutumika jale ngi gijabe ni good books ne mo monene igo chances njiro na ukwala konyora ngabantu bacholire babwate riso and some regions nonye naro nonye Mombasa abakonya abantu bacholire babwate riso tindi gotebanga no yangu sintiri gochora abantu babwate riso gochora turabo but most of the time egaro kuligererie percentage yenene nabo kuzinga bono yere nga yeterete akaga ngakiara and kwanyora nga magoso munanje most of the time wonko bikira magoso ayo ekiagara into twakirali kwazo igali ya oime
kwa bugi muroria gusinya ni kura gwa kanyere kwa manyete gwasoka gwacha gwaka kwake kwage nane sajindo kanyanga no gwatali baka amuna yo muntu manyete je urasoka kwana na ndona ne para na sameto batenga kimu na togo chokora bochori tutake to muntu gochokora igana talinga na inde to bale runga to bwato mamsi ndo bwato machumbe ndo bwato magava na kiango to muntu gochokora gas igo in a way and the elite na baferete community completely muna boniga uisukuligerie nonya orokongoro itu rwa gusi inkiga kogera totali gutwara magendera kwanyoranga ukwirusa ni was individualistic kwanyoranga bana abantu babere so individualistic kwanyoranga wamo bulimbuli goja bwabo ekiagara amangana siasa what is politics siasa no kuligi chinguru chuko bage keki ekeki yense injina nyakororanga gusi abantu baitu bamwanya gitinga bagusi baitu banya ku understand ubuya bwa siasa gusobo to nuntu bwa siasa siasa yekare kwanyolde chunguru echi bonayo kubage keki nayo goteba nga yepali guchi nga yaba soma guchi irenga chibanda kwegwesa irenga chikubeka igonyole gokochora abantu bataisainira tiri nyo turaba bimera tiri mbago twara kiwango boko gende mesara kotanga yaya na injiri mtu bwenate kubutore getali muna bono kale tata kantebiri na kera abantu bare kugenda gutwara nyo mwitiri gicule nyo lenkwa bwate moyo yani okurwe nyombe ri tamenye tira ya gutura moyo twiri moyo kyagara kale na bara kwenda basunyo to musumariga obu moyo aya tuli konyora getali inigo wekebera agwieka to kyagara bwate moyo to gokeba lakini bale bwate meyo na bagonyora omonto banyora getali ochire ikubono intwe naputo kunya gukurira abantu beto nga obuyambro bwo chamo obuyambro bwo chamo na hindi talinga nturateba tuatemire I keep on negere okuligiria siasa miake yara italimeke ekere tu aratemire kora chamo na bokororanga igento bya kolekanire na bokororanga ibintu bya kolekanire iso gotemoka omufano uri mnabona ekere yegitinga siasa njara atindiete mnabona mwaka we chirubu bere no ni ibere mwaro che gusinja chite ikabamo etini ko tainga abantu gwikamobe gose patia yamo tari rasma mnabona iso kogenda bugerega iga ipatia tari kana ngabantu bose bali patia yamo lakini ekere yegitinga bona na lake region no ba pati dia na ko muri mata ngaki tubono ni para tutagete ose ne airport yeto tagete ntu ngaki lintu atwalete oho mogete tima itinga ngai bwaruete bwarenge nekera ekero musikenya chale ngoro na heto kamanya koegwa tukaebererigwa tukase serikali yo muzike delete Mwai Kibaki inerenga kitwanyolete chi ambassadors chinyinge kurugusi ntarara kurugusi tinanya ko tindo chi sababu nganeli ngi intu natoba ichi chama chedo kyagere jine nyomba twagachite muna bono nonya inkari kiro monto abana ba mintu mubwate chisaiga cyabo lakini ngakinere to kurata ngae lero to gene bono enyombe nene tanduragire no amama tanduragire no amama turakosori gaki ngakitunga ituja kanyaro monto natura beria urubago and that's why okonyora most of the time tokuja twamiss ekere kubagwa I don't know ngeke kora tutari korora ngaki abantu bandi bagokora muna bona igoze kuligereria tituli bake muno akaroje aba brothers neighbors iga bagere ba bika mwega bagatanga into bono nganyole gutagite gotorora uikoetere as a prime minister abakwarara amagendera acha yechipara onyora ngomonene bwese ekera kurita mitinyi tataragenda ororo akwigikia asongo moromagere nabo to create the same spirit kiro monto obote chiri bolense yembo isaini kiro monto kiro monto nakakonyora kenda lakini kuikatu ebodiri swali ngintwe ingitutagete etutagete kopaiga
ng'akitoko shobote nengu titokora abande muna boniga ebinto mirongo rara mnaga seitogusi oise kuligeria seitogusi amache yokunywa igare ligori kubwa county ende yonse why ekiagara oise kuligeria sobo ubotaka osobotachiri West County Kisii County no erese county chiri chobotaka inki keragera amache ave most expensive nandi ko inki amache ara very more expensive ko wesoda ebina bie bintu tubona leto no ndo kare to go chora abantu na to kwera tuwe buri ndo kare to kukurike gasi itutageta amache aba affordable tindi wata babe free lakini dige aba affordable tiga transport eve affordable tiga jisemi jive affordable na akaro to ganda engineer igor to kuligeria mangana civic education abo igwa public participation abanta bange mbali kwenya komanya tofauti ya public participation na civic education na aso benge public participation no batabunga ki ndo tateko kora igano anjera na tokora basi ko mwatanga banjera na twabo na civic education no tanga ki mo kora igano twataka mukore ekena kia ko mutakore tige ekena kia ko igonga civic education is detailed over and above mangana public participation mubwe kambwanta na gani koruno mbuka no obwe kiganja kia NCCDF kia bere ke kwanero sana public participation jakoro ekabanga abantu barure birenge byabigore kiganje kega of course tokonyara kotero congress buringa ekarengere kia bana inchine kigore ya NCCDF wose talie kero kiege lakini in the same way public participation yakoleta abana inchimba bete educated ibantu kwa civic education watenga ki kanjike ni jisrebu ekiaro hatuko ko bayeke neke ega ko reke neke na ande niko kerega igase ngenjo yeke neke na bantu bagetenete na bana na lichiko ne liriko bwande kubwate na onyege ko swana na no bokoreri bwa bagafa na bwa MP ku kwandike ngene serikali ega punja tigareta you know risole na bego jari abali kong ikagara kare kuligeria inki bwana tagotangana civic education was public participation iso kuligeria iso ali ronkole boli yo karakinanya konyara richiyo lige na liengoko lige na nege chuchu inki gegotangana nege chuchu was ne lige na igara lige ne likuruze ngoko engoko ikuruze lige so baro turanya na majebwa same to public participation ideally abantu babona to participate in public participation then they have got civic education agara mbacho kwero ndingento batamanye inki keko gara lichi koria megeti yaje begeti ngati kebe rasma abantu bakole public participation agara mogorose machiko agara mogorose regulations goza agara mogweti kende kionsi ikigo chokabanga ku affect kere an ordinary citizen na sengenjo abarai baito especially agara constitution to wateli enkoro umondale gocho manya batabanga ninjo morwoti na tebire ngale ronde tayo kutukanga koga yabelo tokateba ese constitution yete nyinga na hintu bwato bosubule yogoteba ingitutagete na bora nyole ntuna machi tutagete talipara nayo gotoletera para but you see bona karukuligiria spirit na ndeje tingo blame bantu baitonga go civic education tarakoro litanga nimbatagete gokora civic education intentionally because imbata they were exposed asingenjo public participation is kunyerigi eke wango kya bongiringa etutagete gweti na mwanja na mota imokia mako igoro na mwanja na motanja inki geko gera nyole tindago somi goro yeri chiko ngerengere kingo jugwete igongerengere kigo jukurwa ekere twachirese public participation na ndo zo kunyerigi nonye munego korwa tindi ko taba kusingu siuka angense ngima igo konyora ebe kiri chinsagete na bantu gete bago jagukwana asengenjo umuntu atagete go woikirania iri ya rwito eza constitution ngwa the public participation aba bunke baito ba bolriwo kirengaki rosiri chiko liko teba nganyole ko kara public participation then chistep neye weko koreke neke karwe notice wasine ya matuko
kominane abantu bamanye ngiote gukora irigere bagende muna bono lero no internet ya very available you can google orenga ngento kinda contribute as regulations was legal but you know intention ya bali ba okora public participation teri yo ni linga ngakingo korangetie gento already babwate up the determined decision yes na ina kiono ko era ko nyara ligo etikwa abantu bakogenda kotini kwa kungari abere declared unconstitutional ngakiri tukwiriji ko lira abere declared unconstitutional na abantu bale bunge enusu yabone lawyers why esenge tutege neti ebintu tokora but most importantly intumura bali tokochora barai ntutubanye tinga yindi tokolika ikigaranye twale kumenya ngantu bwate chinguru chiri tokolikera ikona botoko daonga enjero gotoira tilibuya public participation yogo tuminyo kigo chirugorago totaranda sare ngito chukora tilibuya ikaro muntu kuyagosa bono I don't know ngaitwa sirete kiagara iginga bono mna bono abarai bali baito ngabona bwa balik tali ntutore tali tura balik ikiagara nyale ngoko igazi iko ni batu weso iko supervise igazi ngakiwakora mugondo kwa ni kolma ngwakora litengo ritu wona intue ekero mwako eli uso mwako yo maneno sibere inki tukora buli abarai baito wasiro mu MCA wasino mu chumbe wasino mu senator wasino mu gavana ngumubuli tona ngwatebete para nerubo barajitire bagakyonganya ngakitara akorobo instead yo kero komanyora otagete komotebi mbwatenda ngotutigere rakende and that's why okonya echugeria pero no right nakike kobera kike ogotikarama na sike engineer James Magoka akaroto guchikonyara kabato gukorera ebenkarie bigabana nchi batagete pado gose ogose na public participation gochiro byaba batangana rundo binde bigamitsa jidotanga itaba banyire ngo warwo sensitive allowance mbagutaka gachiyo gusangari biranga gora wikaba karno ndo munebyo Pwifuri akaroto gukorera ense kideka ibirega to inkiyoranya ko kone uri amangana ya empowerment yakabya nyaka bikorera na sa nyinge sana yakindi bitumika bano birengereri bigosangereriwa urike tujo eje kyaba ngelinga ubutaka bwa bukire alese irenge twake ubutaka nabeko bako musana aita gutuliza abantu irigere balengereri umate ekarole njara na bakulengereri straight na hinde ekera chole genuine leaders changa tigai sangiririe birengereri bya abantu bana balingo gambira then probably ntonyole ndo group participation go make sense when we try ekera to tema to empower people wa chisemi choko decide ngati bakwana ko bakabandi lakini asinge njo yenjara mbako tegera muna boniga ingende ntwaro mukuta nago na bane bakora mukuta nago oroje me buke meno luga ne chipasha chi na bako janga muntu ako tegera akoya muntu ako unless we change that mindset y'abantu baito ubona botora abeto gutigara asense moyo gutaka for a long time because ara baito muna boniga into abwate factory guide na sana ya Coca-Cola Coca-Cola ini private company alinge for sure lakini company ya Nyeri kaletuga ekintu kiagarete kaletuga catchment area ya Coca-Cola kisumuja sikira tata imiyalengenena abantu kunyo bange gukora no bucket time ya sigeto lakini kaika sigete investors we company ya Coca-Cola abange babo barwete
rongoro rwa ruguru lakme kwibuli nkiko gara to kwirira chigasisiko ngakito inkiki agarete bakaiga to kaira chigasisiko bakagenda bakatwara chibodyguard bakachange tindo chibarai baito kupensema yagusi bagenda no yese serikali ende bateka akino intututo tukora mo investment tiga company yagendera ko bagaiga asingenjo bale competition no national government umete nebe private company na government ne bwate se ina be go teba ngani ole mo gukora ibintu nya ento igwana ina botra bali ne license ko baina ni incentives tukatika company yakamenya kugenda yali gitaba twitani chiri bubere na ende kare yale gukora nabo kwale gwitega no yekere gutira go chiskuru ga na go chichuga iga na nabo kwale koranga there is some life so nde twakulira abantu baitu nga nyore ntoko nyora barai bali babwene to gutukwira intumuna citizens so zabamenyi be borogo ngoro then bona tunyakolera itukulira maliga yo bakora tato kwa ntaite engineer ngwa jideka iberiga gosisa toiga onyaraka bakukwana ingana yo mweli tukuria ke koronda chinzana jo chachire nonyaka bakukwana anana mono nyaka bakukwana igoro ye bunge ya Nyaribari chache Sokoru kendi yoskiro nyaka bakukwana kara to kuchikolera igo inere parting shot na ko ire magoro ya lero no ekero kuligirira Nyaribari yete ya chache ya twalira bagambi naikirite Nyamweya naroche mugambi Nyamweya tukaro Nyamweya tukachomanga urumanga tukachomusikenya chai twarore roborai mpaka wona muna wororo I think chikora twakorete kakiri ate obo kenyombe bwa tukanete nga wabuchire kabaga nyore nyore tuli manya nyono munyakoni ogochoro munyakoni nyore tuli kambanane to gochoro ikaba mpaka bono chinyombe chinge chikengusa chigatanga bono nyina boigo tikatogende koligisiko yani totanga none of the above ndire twale kwa question kwa ABC and ogachoro tima etinga ekere twachorete igo gosobo nyomba mbwasirete I am doing my research but egento gyuka ngeliga ki abantu bonse mbabe kuchiratiri ekere ya eraike kiro mondo na so in essence egento kwa nanya ko ingo pikoro gelinga oboke nyomba na boko nyara ko boko machigwa askendi Jones kilike enda to koleka obonene muna bona sense ya Nyaribari ngoja nanye korodikelio koligedira imetanda yemingo isiko na WhatsApp na bakonyora ngabona into nyomba gete nyomba gete ikana elibona naire goja yatutindika tole moyo abona yatero ni sasa education ni twatebanga na amanya Munyaribari na bwante kumanjigunga obo nyomba nza chinde mbugati getalie soborai no muntu kora atari nyombe kora na le kopuli kwa esa abantu betu Nyaribari chache aba kichikora na ubako liko Montegas na ende babwate capacity yo kumubuli maswali na kumubekera tiri abarororo babekera tiri nyole bakorire bya batike bagenderere nyambara akora buye dikia bande na mote lakini mobangani ni mukulika na kibone ikano enje kare koranyora abantu bakora budi na engineer ingyo tago chora era abantu eswali ina be compare con ikiagara inje tingo takanga inje ko tebia abantu bona ngani ndakita ko che ko baro seri chipara ino mo konte ino mo koranga ai na ba kwa description ye gas bata to kore engineer troje into tageto muntu ragenda atoro seri chikole kei ligolia match usichipara chiche na boto chika no isene ndutaita tokoiga lakini tari njinji ko batainga bono ko gendane ndete ko ba maje njole aguno every time do kora to kuja to kora amagoso ekiagara bono ntubono
twasiria chinguru chirjo kuri ko montega igasi agaro kuri ko montega igasi nayo komo egento toro nga job description nayo komo chorera nga engo kwa igasi ye egento cyo gokora neke oroche no kole entebe nimbata makaratasi saine ndakore igasi. Bemono engineer koroko engineer James Magoka timaite wane kuchibali batakaba kwana mbali babaligireti charali kyolse yaliti gakwali bagana buranya orenga na rura kolte koligete yuko ngatongwane tikoti na moja naro go kwane kyagara bali kwati ko takwani ora kwana bono generally kyolse yaliti tukolera itangan tigangire tigangake ngambu yamona ase ogotwali bageri like turasemia abantu baito nainde kuba manyinga mbabwate role yogo play especially yogo chora barai bali babwate efikira ya bosio taliye ye mekiatano abantu bonse banka especially ababo baracha abanyanguru abakegati abakyunganyo abanyamage nabaki centro ndabatuleti kare ngoja wetaga igabaratega twakorojeti lakini ngwatwa ngwatwa tigamba marika yabo abona marogo nabampakaniri obutukobuya mbuya muno engineer James Magoka sogotara nakonyali bagagocha gatembe likulia omaite talibons bagotoka na I think I know ngan commitment kwa kara ya igoro mono ko ikera na litkule tonya kwa to gusanga mange na gochi angyo na angiende once kwa tajiriga tembe ayo komanyuna omanyene gatembe bono kolengeza jini turakani ase gukwanira mangana yo gosami mwananchi na botokonya kwa to kolio mwanje muri ukira bono to kolera nseme yingwana ya gatembe tomena na chinsenye igoro samangana mayia yeke unga chinsenye chini ngoro kwa ro to tonyangiri korwa magega ya chikamera niga korokwa Wilson niga korokwa Wilfred Matundra na boigo magega ya transmission goskula sama ya kabiri ya transmission niga korokwa dijatsen goseke binongeri kendo to rulio bya Gatembe TV ekiunga kya mambusi.